wabarakatuh. Jumpa lagi kita dengan channel YouTube Widi Holiday, channel yang menyajikan konten-konten pariwisata. Pada saat ini kami sedang berada di pemandian air terjun Betala, Kecamatan Sibiru, Kabupaten Deli Serdang, Provinsi Sumatera Utara. Ada apa saja di sini? Saksikan terus video ini sampai habis. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan bagikan. Salam Widi Holiday. Air terjun Betala ini setengah jam dari Sibiru. Perjalanan dari Sibiru ke lokasi ini belum begitu baik jalannya karena rusak. Namun dari kota Medan ke Sibiru lebih kurang 1,5 jam, jalannya mulus seperti jalan-jalan di kota-kota layak. Air terjun Betala ini rasanya dingin, sejuk, dan sangat menyenangkan dan gembira dapat bermain-main di air terjun ini. Apalagi air terjun ini dimanfaatkan untuk terapi, menampung air terjun di punggung dan kepala. Betapa enak rasanya dalam menikmati air terjun ini. Video ini dibuat pada hari Kamis, tanggal 17 Juli 2025, jadi bukan di hari Minggu. Kalau hari Minggu tempat ini begitu ramainya, berdesak-desakan, serta lebih enak kalau di hari Kamis ini. Makanya kami 24 orang dari kota Medan khusus wisata ke tempat ini. Selanjutnya tonton video ini sampai habis supaya jangan ketinggalan. Namun yang belum subscribe, lakukanlah subscribe, like, komen, dan bagikan video ini. Salam Widi Holiday.